titiang Sundala Diri. Inggih, ini ajeng ring sang sané sampun ngastawayang ngantep inggihan wangi sané wénten ring ajeng. Dumugi raris sida lédang Ida Hyang Parama Kawi, Ida Hyang Kawiswara, Sang Hyang Aji malinggih ring purwaning daksina, mapaica raris pamargi sané becik, sané nunas antaran rahayu, di tepengan galah puniki, mangdané napi sané jaga pacang kabaosang malih jebos puniki, sida raris mamargi antar. Labda karya sidaning don manut kadi tatujuan puniki. Iring sareng-sareng, iring titiang nyunggahang kara kalih tangan, ngaturang puja pangastungkara. Om Swastiastu. Inggih. Lantur raris titiang pinaka panyeledihi ring jero riki, ngiringang raris panglingsir titiang. Surya Gustin titiang sané sampun lédang nyarengin ngrauhin sané dahat kusuman titiang. Taler sampun janten paramanggala taler saking purusa lan pradana sida ngrauhin sané dahat kusuman titiang. Titiang pinaka panyeledi riin sadurung galah aturang titiang malih jebos ring angga pangénter. Nah, patut taler uningayang titiang ring tepengan galah sané becik puniki, indik sapasira iring titiang nyanggra mitakadi sapangrauh druéné, kadi asapuniki, niki ring sisi kiwa titiang wantah anggén titiang nyama, anggén titiang beli, ipun wasta Ketut Sudana, ipun wantah nuén jero riki anggén wa saking titiang dué panak, nggih, Sang Pradana. Raris taler manut kadi pasumaya sané sampun lintang, ring tepengan galah mangkin puniki titiang taler nedunin minakadi nayaka praja manggala adat banjar titiang, wénten raris Bapak Ketut Sujana nanganin manggala adat ring banjar titiang, Banjar Panti Gedé, Désa Adat Pemogan, Désa Dinas Pemogan. Sapunika, raris ring sisi kiwapun wénten Bapak Madé Raka, anggén titiang manggalaning dinas ring bebanjaran titiang. Ya, setiosan raris wénten Nyoman, Man Widya. Nah, niki Nyoman Widya, anggén titiang panglingsir taler ring bebanjaran kadi sapunika. Nah, tiosan wantah panyama brayan titiang, nggih, akilitan paiketan titiang, waluya kadi tiing kadi sapunika, nénten wénten ané tiosan. Nggih, wénten taler semeton-semeton sané tiosan sané sida rauhin titiang mangkin. Nah, nyaksiang minakadi pamargin parikrama druéné puniki. Inggih, malih titiang banget nglungsur geng pangampura niki mantuka ring Gustin titiang, Dong Aji, panglingsir taler manggala pamekasné menawi kirang antuk titiang ring sajeroning pangaksama tur maning panyangran titiang, kawéntenan raris semeton-semeton titiang ring sisi. Nah, menawi kirang banget titiang nglungsur pangampura, kénten taler tansah indik genah kadi asapuniki kosek sampun janten niki sané prasida aturang titiang kadi mangkin puniki mangda lédang raris ngaksamayang. Inggih, nglantur raris titiang puniki ampura pisan mangda sida sinarengan mamargi, mangda sida becik pamarginé, nah, rika anak alit saking titiang keluarga wénten ayaban akidik titiang sampun sareng ya. Mangkin riki panglingsir suryan titiang iring titiang raris matemu rasa riki. Sakémaon sadurungé raris nglantur, purun titiang raris jaga pacang mawali. Duaning niki sampun wénten semeton titiang ngrauhin, mapitakén titiang malih niki, mungguing menawi wénten sané pabuat jaga kabaosang, jaga ruruh, jaga kamargiang, mangda lédang tunas titiang malih jebos saking purusa mapidartayang indik katuek unteng sapangrauh druéné rahina mangkin puniki ring galah sané becik. Nggih. Kadi titiang, kadi asapunika sida antuk titiang nyapa sapangrauhné, nah, mungkin galah jaga aturang titiang ring sira sané jaga pacang ngawéntenang atur saking purusa, durus galah aturang titiang. Nggih. Inggih. Daging awakan titiang ring para dané sami. Pamekас puniki ring dané pamenda acara riantukan galah sané mangkin kapica ring titiang saking kelod puniki suksma. Sainggih, sadéréng puniki titiang pacang ngawitin matur, lugrayang titiang nunas ica ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, pamekasnyané ring Ida Sang sané malinggih ring daksina pakéling, pinaka wewangian baos asapunika, sampun ipataler ring Ida Sesuunan riki, sané malinggih ring mrajan Batara Hyang Guru, Déwata Déwati riki, ri sajeroning parikramané puniki, napi tetujon titiangé puniki sané pacang aturang titiang, baosang titiang malih bos, mangda suéca Ida ngicén pamargi, mangda prasida ngamangguhang pamargi rahayu, labda karya sidaning don, malarapan antuk ngaturang puja pangastungkara sami-sami. Inggih. Om Swastiastu. Inggih. Kaping ajeng menawi ta wénten surya sané pinaka wangiang titiang, taler gustin titiang, iriki sané wangiang titiang, iriki taler sané wangiang titiang, sampun nika taler manggala dinas kalawan manggala adat saking riki sané wangiang titiang, sadéréng titiang ngawit matur titiang puniki pacang nyinahang raga dumun riin, mangda majanten asapunika. Sané iring titiang mriki ring galah kadi mangkin puniki, nénten ja wénten tios, puniki wantah manggala banjar titiang saking adat. Niki taler manggala saking banjar titiang kula banjar Kajeng, manggala dinas, ring ayah ring dinas. Niki wangiang titiang. Harap niki panglingsir titiang saking kelod. Titiang puniki wantah sané dados manyelegi keluarga titiang saking kelod. Sampun titiang ngiringin panglingsir titiang sareng sami. Ya, kaping ajeng atur titiang. Tur maning titiang matur suksma banget ring galah kadi mangkin puniki, riantukan ring sapangrauh titiang puniki sampun jeg majanten ngrepotin akéh pisan titiang puniki tangkil niki suksma dalam antuk genah sampun kacumawisang jeg sampun becik, panyanggra sampun becik, nika titiang jeg banget matur suksma. Inggih, sané mangkin kawitin titiang ring tunteng bebaos sané pacang katur taler sapunika. Titiang Bali ya, jam dan kalian jam kita sampun. Ya ampun bisa gelah catat bedik-bedik. Cek sampun. Nggih, tiang jeg sampun jeg error otak. Inggih kawitin titiang ring galah duké sané sampun lintang puniki, ring Soma tanggal 26 bulan 9 taun 2002, ring galahé punika titiang kan sampun tangkil mriki sareng panyamaan titiang kewanten. Nyantenang raga memperkenalkan diri, enten sampun nika. Tapi mawinan riantukan titiang niki katuntut kénten tiang demu antuk pianak titiang duaning ipun kocap madué tetagon iriki. Kemawinan madasar antuk nika titiang niki. Duké punika sampun titiang masadu ajeng ring keluarga iriki. Nah, nika Nah, ring bebaosan punika, karena nénten titiang ja panjang ambil galah, sampun ingkup pada cumpu. Kan sampun nika, riantukan sampun pada cumpu, titiang nunas galah saking riki, raris kapica titiang galah, mangda sampun akéh ngambil galah, kapica titiang galah ring tanggal, ring tanggal 7. Rahina Sukra tanggal 7, sawatara galah siang. Rikala punika titiang malih tangkil mriki, ngaturang bebaos madarma suaka. Sampun tarang titiang ngiring jero-jero iriki, semeton irika, iriki tan semeton. Sadaweg galahé punika titiang mabaos ring panglingsir titiang, titiang taler kairing antuk nyaman-nyaman titiang. Duké punika bebaosé madarma suaka dan sampun kadagingin, tapi pinunas titiang saking semeton sampun nika sampun pada cumpu, mangda panglingsir iki sareng sami uning, mangkin ulasnya malih kan punika sampun pada cumpu ngraris. Riantukan sampun pada cumpu galah irika, raris anak alit ambil titiang, ajak titiang ngelah adat, tur maning sampun ring kelod, titiang ngaryanin upakara alit pabiakaonan, mangda prasida ical, kasepel kandel anak alit sareng kalih, tan sampun nika pasadoan, sampun mamargi nika. Raris ring galah bebaos punika, tan sampun tiang masadu ajeng masadu ring tanggal mangkin puniki, pacang malih tangkil mamintang anak alit niki ring sekala niskala, kasaksinin antuk purusa lan pradana, kiwa kalawan tengen, ring Banjar Praja, napi wastané manggala-manggala saking riki, manggala ring administrasi, mapamit sekala kalawan niskala. Ring sekalané iraga sebagai saksi, kan? Niki dadosné pamucuk-pamucuk sané cacat jiwa tan sapunika. Nah, ring nisné, dané mangku pacang pamitan ring Betara Hyang Guru tan sapunika. Nggih, titiang wantah asati sapunika prasida antuk titiang netesang malih. Dumugi ja ida dané sauningan sampun wantah amunika prasida antuk titiang matur menawi wénten kirang langkungné, titiang nunas agung rena pangampura. Nggih, awanten. Om Santi. Salah katur. Inggih. Inggih. Suksma aturang titiang, ajeng ring Kang Ayu, nah, kénten, saudarané kénten. Nggih. Ayu, pinaka pangénter saking Purusa, menawi niki titiang madué nyama semeton sampun miragi. Nggih. Sampun makasami reruntutané sampun kapidartayang. Nggih. Janten sampun galang padang, titiang nampénin raris rauh ring mangkin puniki pinaka unteng wantah pacang mamitang minakadi titiang pianak mapamit ring rerama, mapamit ring natah, pamekas ring Ida Hyang Betara Guru, kan punika maturan antuk ketipat. Inggih, sampun ngiring semari nyantos niki. Ngiring mangkin malih para panglingsir titiang puputang ring sajeroning bebaosan napi sapatutné nika sané tunas titiang dumugi raris napi sané dados pikamkam pikayunanipun sareng kalih sida raris kapanuhan kadi sapunika inggih. Yaning sampun kadi asapunika, duaning niki Sang Dambrata kantun alit banget titiang nunas niki ngungsur, yan baosang titiang raris nincapang ring sajeroning bebaosan, malih jebos aturang titiang galah para manggala maka kalih banjar, mangda nyangkepang ring sajeroning Buda duéné napi-napi sané patut kamargiang, napi-napi sané patut kabuatang, durus pada baosang. Nah, riantukan rahina mangkin wénten krama wargi pianak titiang, pernangin titiang pianak mapamit saking jero niki, mangkin galah aturang titiang ring dané manggala titiang, mangda ledang lepas pinaka wargin rene, riantukan rahina mangkin pacang balik galah kepada atur tiang dané manggala adat terus. Saksi yang rekam wargin titiang sané kambil saking Kajeng, Kajeng. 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 Nggih, Désa Kajeng. Kan iki perkara lan upacara mungkin sampun memargi semua nggih. Mungkin sih ampun sah sekali hukum agama, nggih. Mungkin titiang jagi nyerahang cacah dua anak alit istri wargin titiang ring manggala adat. Nggih. Saha matembahang anak alit titiang rika ring banjaran rika. Nénten taler ring bebanjaran titiang puniki wénten parerem sapasira sané ngambil anak alit istri ring bebanjaran titiang niki ini biaya 200 kali rupiah punika nggih. Titiang wantah sapunika manten, bos, ya, serah ring manggala adat, dengan administrasi bebanjaran titiang. Inggih wantah sapunika, titiang prasida matur, kirang langkung, titiang kekurangan, titiang masih benar. Titiang antuk paramasanti. Oh. Inggih, suksma aturang titiang, majeng ring dané manggala adat Banjar Padidi. Sakemawon ledangan duaning niki tiang wau ngadegang manggala anyar niki. Nggih. Pastika niki kapertama kasarengin nggih pamekas untengyané wit rahina mangkin puniki pinanggal 12 rahina. Apa niki rahina? Wraspati. Wraspati. Nggih. Sah warginipun saking Banjar Padidi kaserah ring manggala adat Banjar Kajeng. Inggih kadi sapunika mangkin aturang titiang galah mantuk ring dané manggala adat Banjar Kajeng. Inggih, matur suksma titiang antuk galah sané kaica ring sikian titiang. Sedereng matur niki ngiring sareng-sareng nglungsur wara nugraha Ida Betara Betari sané lingga ngriki dumugi napi sané jagi kabaosang prasida ngamolihang sané kabaos rahayu, harapan antuk puja pangestu. Oh. Nggih, sakadi atur panglingsir titiang saking Dusa iwau niki, Sang Dang Pati sané sampun kasinangga halati rabi, mangkin kénten sampun luput niki buta saksi, déwa saksi. Niki napi wastané, Mangda prasida niki nincap nginutin niki sakadi aturan Dharma Negara dan kénten mungkin titiang pinaka pangayah ring adat, majalaran antuk baos dané jero klian adat saking Banjar Panti Gedé niki sampun nyukserahang indik rita krama cacah jiwa, Ni Kadék, Ni Komang. Ni Komang Febrianti nggih. Niki suksma, jagi trima titiang sukserahnyané, jagi kaunggahang irika ring bebanjaran titiang, ring Banjar Kajeng, ring Banjar Adat. Taler titiang nunas sareng-sareng iraga ngrastiti dumugi napi sané kaapti ring sang alaki rabi anyar niki makakalih mangda prasida kapolihang. Nggih. Mangda prasida ngamolihang napi sané kabaos nika langgeng kari wekas nika. Gelis polih momongan sané suputra tan sakadi sapunika. Taler di saluiring upakara sané jagi kamargiang dumugi niki nénten wénten kapiambang napi-napi sida mamargi. Nah, sapunika. Dadosnyané ngawit rahina mangkin niki pinanggal 12 Oktober 2022, Ni Komang Febrianti sah sampun ngranjing ring Banjar Adat Kajeng. Titiang matur suksma ring pidabdab panglingsir iki niki sampun mendidik sampai setua mangkin niki naler ring manggala nangkin titiang nglanturang irika. Inggih nénten akéh titiang jagi ngétéang atur. Wantah amunika menawi wénten atur titiang sané nénten munggah ring arsa ring adnyana banget naler titiang luncur sinampura titiang maluan malih kedik tapi tetep ngrebat masih kadi kénten nggih. Beda nggih rang langkung niki kénten. Inggih pinaka wasanané ngatur, sineb titiang antuk paramasanti. Om Santi, Santi, Santi. Inggih. Suksma titiang majeng ring dané manggala adat Kajeng. Sampun ledang nampénin minakadi pangunjuk saking titiang manggala, inggihan kawentenan sané sampun laksanayang. Nah, mangkin sadurung nglingga tanganin ring kita, galah aturang titiang majeng ring dané manggala titiang, mangda wénten. Kaping ajeng, jero mangku utawi sané ngastawang parikrama laki rabi ri tepakan bakti sané wangiang titiang. Gusin titiang, panglingsir, panglingsir jiwa lan badan kula sané wangiang titiang taler. Para semeton manggala, manggala adat lan dinas Banjar Kajeng, adat Banjar Gedé, Banjar Kajeng, taler semeton sami ninggal bisa titiang lancar, iki asiki. Inggih titiang malai panan dinas Banjar Panti Gedé, nénten matueh jagi matur duaning napi sajeroning iwau sampun pah-pahan sampun kawacén antuk panglingsir saking Banjar Kajeng, punika sampun pah-pah kagurunan karya sampun mangardi antar laku karya nika yang titiang ning manganan dinas napi malih. Titiang taler tumpu dan rahajeng atur titiang masuk ke keluarga kalih. Nah, ring manggala dinas wénten atur titiang niki mangda patut sajeroning pamargi ring kedinasan. Iwau titiang sampun ucap semangan iwau sampun majaya-jaya. Nah, sanika taler sah mendadak lanturan indik ke Beko. Nah, dicatatkan di pencatatan sipil sesuai dengan Akte Nomor 1 Tahun 1974, mangda dicatatkan. Nah, kénten titiang Walai Malang Dinas Banjar Panti Gedé sampun aki-aki sareng dinas ring Banjar Kajeng. Jagi titiang sumanggup jagi ngaryanin lan sampun titiang ngaryanin niki minakadi ili kita saking Banjar Panti Gedé, kalau Dinas Panti Gedé berupa nika surat perpindahan, surat pindah, taler surat keterangan belum menikah. Nah, nika Ibu prabé wénten kirang-kirang bénjang pungkuran jagi bawané tiang malih di kantor. Duaning iraga satu désa. Niki sesuatu yang dumun. Inggih, wantah asapunika prasida antuk titiang matur saking manggala dinas. Titiang ngaturang rahajeng mantuk keluarga sané berbahagia, dumugi napi sané kaaptiang prasida nemu gelar. Inggih, wantah sapunika prasida antuk titiang matur, sineb titiang atur paramasanti. Inggih. Matur titiang majeng ring dané manggala dinas sampun taler secara simbolis madaging indik kita nyuksrahang pinaka wardimané ring galah sané mangkin puniki. Inggih, inggih kadi sapunika tunas titiang mangkin aturang titiang galah ring dané manggala dinas Banjar Kajeng mangda sida nampénin minakadi pasuksrah saking manggala dinas titiang. Inggih, suksma antuk galah sané kateba ring titiang, nanging sadurung titiang matur, ngiring ten surut-surut nunas pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, dumugi iraga sareng sami setata kenak rahajeng malarapan antuk puja pangastungkara. Om Swastiastu. Kaping ajeng mapidaweg titiang majeng ring gustin titiang sané sida nyarengin ring parikrama puniki sané dahat wangiang titiang. Asapunika taler majeng ring panglingsir makasami kiwa tengen sané wangiang titiang. Asapunika taler majeng ring klian adat klian dinas Banjar Panti Gedé sané wangiang titiang, tansah taler majeng ring prakanti titiang klian adat Banjar Kajeng sané wangiang titiang. Sareng panglingsir makasami sané nénten sida titiang carca siki kalih sané wangiang titiang. Sakadi sané katur wau saking manggalan dinas Banjar Panti Gedé sampun titiang aturang suksma banget sawiréh sampun sida nyangkepin ilikita-ilikita sané jagi kaanggén ngaryanang akta perkawinan mangda sah secara hukum atau dharma negara. Nanging wénten asiki sané jagi tunas titiang sawiréh Komang Febrianti durung majanten mayusa 21 siki, anika mangda sida sah kakaryanang akta perkawinan, bénjangan titiang nunas mangda sida kakaryanang surat pernyataan izin kawin saking orang tua. Nggih. Bénjangan titiang pastika janten sakadi atur wau, titiang jagi koordinasi ring désa sawiréh titiang satu kantor sareng Pak Lurah, bénjangan pastika titiang tetep koordinasi mangda sida majanten akta perkawinan nika medal, tansah dados warga mipil titiang ring Banjar Kajeng. Ring galah becik puniki, titiang secara simbolis, titiang terima wargi saking Banjar Panti Gedé sané mawasta Ni Komang Febrianti, jagi unggahang titiang ring ilikita Kedinasan Banjar Kajeng, Désa Pemogan, Kecamatan Denpasar Selatan, Kota Denpasar. Inggih wantah sapunika sané prasida atur uningang titiang, yéning wénten sané nénten manut ring angga ring arsa, titiang nunas geng rena pangampura, sineb titiang antuk paramasanti. Om Santi, Santi, Santi Om. Suksma, galah wali. Inggih. Suksma majeng ring dané manggala dinas Banjar Kajeng, sangkaning sampun kaedangan kayun, nunas titiang bénjangan sakirang-kirangnyané inggihan kadi administrasi durus sampun ring kantor puputang, duaning sampun satu atap, dan kadi asapunika sumangdané sida sah sang alaki rabi, madrebé raris ilikita manut kadi darmaning negara. Nggih, suksma pisan niki. Inggih. Dané manggala makakalih banjar, duaning anak alit sang dampati kantun pamit ring Ida Hyang Guru, mangkin aturang titiang galah, mangda nyangkepin tur muputang ilikita sané kabakta, tur maning nglingga tangané. Terus galah. Inggih, terus. Nggih. Kari ini nantuk nyuksrahang sari muka saksi saking manggala adat. Oke, Ratu dané manggala, niki kadi kabaos wau, niki suara pukul. Nggih. Kita dokumentasi. Nggih, betul. Pun, ayo ngaji oleh sikit. Satu, dua, tiga. Nggih. Nggih. Suksma. Hei. Oke, terus ini kita dulu ini, Mas. Lu aja ngepit nih gitu. Nggih, lu ada. Wot, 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 wot. Ngepit tuh, ah. Tuh. Galang soalnya peteng lu. Lalu ingat. Ngepit nih tuh ya.